Manusia itu artinya ya dua sisi bahwa beliau itu orang Quraisy. Orang Nabi dia punya sisi bahwa beliau itu orang apa? Quraisy. Juga punya sisi bahwa beliau itu seorang nabi yang harus adil, harus orang di depannya setara. Ya punya sisi bahwa beliau itu seorang akramul khalqi yang harus ngendikan yang seakan-akan angkuh. Tapi ya punya sisi bahwa ciri utama akramul khalqi itu justru harus sopan. Tapi juga punya sisi-sisi beliau itu orang yang mukasyafah, sehingga kadang ngomong gak masuk akal, ngendikan gak masuk akal. Mereka ini kemudian urusan samawi, urusan langit. Nabi dari sisi bahwa beliau punya keluarga, saya ulang lagi bahwa beliau adalah seorang manusia yang punya keluarga. Lalu nak Allah wong terlalu adil itu rasa seneng. Misalnya kayak kula di dulur kandung duwe paman, misalnya paman kula rapati iso ngaji misalnya. Terus kula komentar, "Oh, paman iku sebab goblok." Aku ya rasa seneng. Wong kok komentar kowe paman kowe elek. Senajan yo goblok tenan. Kayak sing komentar misalnya padha ae misalnya. Kadang komentar yo lari nek awake dhewe goblok. Contoh gampang ya, ini rumah tenan ya. Sayyid Abbas, ini rak paman kandungnya Kanjeng Nabi. Paman kandungnya Nabi ini termasuk Sayyid Abbas. Ya, paman kandungnya kan Abu Thalib, termasuk sinten Sayyid Abbas. Ada ya Abdul bin Abbas. Ketika perang Badar, Sayyid Abbas dia melok balane wong kafir, ketangkep pas kalah, ditawan ambek wong Islam. Kenapa? Ditawan. Bareng ditawan ya ana sahabat Ansor sing pokoke wong kafir sing ketawan, saya udah disiksa. Piye-piye kafir. Terus fadala dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa asa'ahu dzalik. Nabi bareng komentar krungu ngoten nangis. Nangis. Terus wasa'ahu dzalik, Nabi merasa enggak nyaman. Akhirnya Nabi pada subuh pidato ngendikan pada subuh. Banyak Nabi paling seneng ngendikan pada subuh. Yes. Mana kadang-kadang kalau jenengan ngaji bar subuh senyati itibak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi masyhur nak sering ngendikan pada subuh. Terus ngendikan Nabi ngeten, saya ini Nabi, saya tidak akan menghalangi kalian pada tawanan yang engkau tangkap. Piye-piye kamu punya hak untuk melakukan tawanan yang Anda tangkap. Terus Nabi mulai ngendikan terus masyhur Ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Ayudrabu ammu Rasulillah bina ayati Rasulillah. Kowe tega ta naboki pamanku ning ngarepku. Sahabat-sahabat do nangis. Do nangis musulno pamane kon merdekakno tapi kan ngelepas sangka tawanan. Karena Nabi manusia punya sisi bahwa dia punya keluarga, beliau punya paman. Sehingga ketika Nabi ngendikan kenabian itu berbarengan dengan ngendikan kekeluargaan. Misalnya yang masyhur Fatimah ditimbali, Abu Lahab ditimbali, terus beberapa keluarga Sofiyah itu dulure Abai, berarti napa carane? Bule nek cara Arab ammah, dulure bapak niku. Ammah ya, dulure bapak nak lanang kan nak wedok ammah, nak dulur ibu kan pola ya. Dulur kok Abai ya, Sofiyah itu dulur king Abai. Kan Hamzatu ammuhu wa Abbasun kada Sofiyatun ammatuhu datuhtida. Jadi dulur Abbas sing itu namanya sinten? Ammah jenenge sinten? Sofiyah. Jadi Nabi ki gadah apa bule apa bude pokoke nah cara Arab beda kan. Nah dulur ke bapak ammah, nak kau ibumu kholah. Ini ditimbali. Nabi sebagai Nabi ngendikan gini, ya Fatimatu la uhni angki minallahi syai'ah. La uhni angki minallahi syai'ah. Fatimah kowe ngamal-ngamal dhewe, aku dhewe ra iso jamin kowe. Ya Sofiyah ammata Rasulillah la uhni angki minallahi syai'ah. Terus nyebut Abu Lahab, nyebut beberapa ya. Nah. Oke, sebagai nabi harus adil, siapapun orangnya harus menjaga amalnya sendiri. Saya tidak bisa berkutik apapun di depan Allah. Tapi Nabi terus ngendikan begini, Nabi sebagai keluarga ngendikan gini, illa annalakum rahiman sa'abulluha bibalaliha. Tapi piye-piye kowe mbek aku ana hubungan rahim. Engko yo tak teles-telesi, mana tak teles-telesi yo tetep ana bedane. Tetep ana. Lah ini yang diabaikan oleh orang-orang ekstremis.
oleh santri-santri yang kayak Khawarij. Santri-santri yang teke kayak Khawarij itu ana keluarga kiai ini kok rapati alim, rapati soleh. Oh keluarga ini kiai kok kayak Kanan. Misalnya Gus Beling, ana putune kiai kok Beling. Oh, mana ada kiai, nabi dia anak Kanan. Orang ono niku ning syariat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong iku ora oleh ngene. Mane kula suwun tradisi teng Jawa niku diterusno nggih. Misale ana wong hormat Mbah Munawir ya sak anak putune. Senajan to porsinya beda-beda. Tentu yang level atas ya sing Mbah Munawir. Wong hormat Mbah Mun ya hormat sak anak putune. Wong hormat Mbah Arwani sak keluargane. Meskipun kadarnya beda, tapi piye-piye ana hubungan apa? Rahim, ya ana hubungan. Nah, ini penting kalau terang, karena ya Nabi itu punya sih, sampai Nabi juga kadang ngertikan kan, akhirul Arab li salasin, mereka li ani Arab, mereka kudu kadang seneng orang Arab, ini mana aku itu orang Arab, tapi Nabi sebagai Nabi kadang itu kok, orang Arab itu saya wailun lil Arab, orang Arab usial tenan, uang kok ngusir aku, tapi Nabi ketika orang Ansar semangat ketemu Mekah, gue juga ketemu Mekah, pipiku kaumku. Tapi nak seneng orang sembusir aku gitu. Karena sama si dua sisi ini sama-sama nyata, dua sisi ini sama-sama. Gue ada saiki gedeng Abu Lahab teman-teman, gue gedeng mereka kafir. Gue pas lahir Nabi tidak manikiani, gue purun, apa nyumbang, si nyumbang siapa? Gak ada kecangkeman. Sing ketika Nabi diibargo wong Quraisy sing lindungi Abbas, saya tak Abbas wong Ansor urung ono niku. Wong Ansor melok-melok ora wis terlambat. Sing lindungi Nabi zaman Mekah tuh. Saya tak Abbas. Kalau sampai misalnya ketemu kula ketemu gede. Zaman kula mondok ra dulu sing ngurusi bapak kula, mungkin paman-paman kula, tangga-tangga kula. Kene bener ketemu gede. Wong nakalan sing alim melok ngrasakno, pas bodho moh. Terus wis ngono kabeh. Kowe kudu sadar sisi-sisi ngene. Kowe ketemu wong alim, ketemu gede. Karek ngrasakno ilmu ning zaman mondok mesti keluargane. Yang iki kula tak warai nggih, wong iku kudu sabar. Sabar iku macam-macam, termasuk sabar ala adzal khalqi. Komentare wong sing elek kudu mbok sabari, termasuk kanjeng Nabi nggih. Nabi ku nah orang-orang yang khawarij atau orang-orang yang terlalu ekstrim. Iku senengane mau ngapalo hadis-hadis sing sepihak misalnya fawwalau sarakot Fatimah bintu Muhammadin laqata'tu yadaha. Aku iku adil jare Nabi. Umpama Fatimah ku sing nyolong, tetep tak ketok tangan. Terus hadis iku dhewe dalam ini. Hadis iku ketika Nabi dengan posisi nubuwah, dengan posisi nubuwah. Memang ada kemungkinan bahwa andaikan Fatimah pun mencuri sama Nabi dipotong tangan. Tapi dari kitab-kitab yang ngalim-ngalim termasuk Fathul Bari, termasuk Said Muhammad, termasuk Habib bin Semit. Semua syarahul hadis mensunatkan ketika mensarih hadis itu lau sarakot Fatimatu walau huna listikhalatil wuku walan tako adalik. Tetap kita memberi sarah lau adalah sesuatu yang mustahil. Andaikan Fatimah mencuri walan tasriqo Fatimatu, dan itu enggak akan terjadi pada Sayyidah Fatimah. Jadi kita harus punya sisi mahabbah, ya, punya sisi mahabbah. Sehingga ketika mentafsiri sarakot Fatimah itu tetap kita komentar di sananya, dan itu enggak terjadi pada Fatimah. Sehingga ada ghiratul mahabbah, ya ada apa? Ada gelombang. Oh coba terus mentang-mentang hadis sahih. Ya anak putu Nabilah nak ngene-ngene berarti kira di mahabbah. Terus sok suci kaya anak putumu ora elek. Kaya kowe aman. Sangka kejadian elek meneh. Itu sampai seperti itu. Mulane kata yang uripe ra barokah, mulane ada wong saleh leren perkara niku. Saleh lek iso maca mungkin anak wong biasa kecangkemane anak kiai dure iso maca kitab. Soale wong anak kiai dadi kiai, lagi nek anak kiai alim ora dadi kiai. Sing mari alim yo cangkem ngene iku. Akhire malah ora baru. Ora baru ora oleh ngono. Karena Nabi pun punya sisi keluarga. Buktinya Nabi pernah didudukkan Allah tidak sebagai Nabi milik umat semuanya dulu. Meskipun Nabi tentu wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi basyira wa nadhira. Tapi pertama jadi Nabi khitabnya Allah apa? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Tetap Nabi kan mikir keluarga sih.
Lu rasa kecangkeman, aku maca Quran oleh wakil di bang gue. Jadi artinya apa? Nabi sebagai keluarga tentunya ada prioritas. Wangir ashiratakal akrobin. Sama misalnya bahas sebagai kiai. Oke, sebagai kiai milik umat. Tapi saya punya anak, punya istri. Khitabnya Allah ke saya dulu, aku anfusakum wa ahlikum nar. Lu era mubalek kaya wong terus ngosol di umat. Iki umatku. Umat itu nomor loro tau, nomor siji ku keluarga. Wah adat mubalek nang ngamuk anak. Wong jogo ngregani aku kok ora ngregani. Panjen kowe keliru. Nek diundang wong jogo tenanan diundang anak rapati. Tenanan. Kena diundang wong jogo oke servisnya anak. Ya mulang anak kan sabar piye ora entuk sangu. Ora wong jogo. Lakukan kok ngono ora oleh. Kanjeng Nabi Nabilah tetap manusia yang punya sisi keluarga, mulane prioritas wa anfir ashiratakal akrabi. Tapi sebagai nabi milik umat ya ada khitab wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Kita sebagai keluarga kena khitab ku anfusakum wa ahlikum. Kaola wa qaumakum. Nah ini yang dilupakan wong alim zaman akhir, angger sing rontok-rontok ekstremis. Anak sahabat sampai keluarga kita hormat kiai netok anak putune sembong kelakuane ya demono. Lah kuwi ku sapa? Zaman kiai ku mondok golek ilmu ku tahu tang duitmu, semboleknya mesti keluar. Kata saya misalnya. Saya mondok kula di bapak jenenge Nur Salim misalnya. Mungkin di antara gara-gara saya mondok jatah dulur-dulurku mungkin didol. Tahu saja misalnya bapak udah sawah pitung kedok, pitung kotak, dulurku pitu. Karena saya mondok misalnya butuh kitab mungkin ada satu kotak yang dijual untuk saya. Padahal satu kotak yang dijual untuk saya kan terus tinggal 6, tinggal berapa? Padahal nanti setelah 6 warisan dibagi saya tetap ikut nimbrung yang warisan 6 itu tadi. Karena yang dijual masih milik publik, milik umum, milik apa? Berarti kamu gara-gara mondok ngambil enggak jatah yang mestinya milik dulur kamu? Enggak, jawab saja. Ngambil kan? Iya betul. Apalagi nak sing didol nanti 6 kotak. Nah, sehingga kita harus memperlakukan khusus di keluarga kita. Oh, hormat misalnya Mbah Mun, senajan contoh mungkin beda-beda macam-macam. Meskipun tentu beda hormat kita sama Kiai Induk sama yang macam-macam, tapi bukan beda nih. Makanya ada ulama yang mengatakan ilal mawaddata fil qurba itu mahabbatu qarabati Rasulillah, seneng kerabatnya Kanjeng Nabi. Sehingga semua tradisi kiai hormat para habaib seneng. Itu tradisi dan itu jelas secara silsilah logikanya. Tentu ada ukurannya, semua itu ada ukurannya. Iya, oke kita sepakat, tapi ya tetap hormat. Pemenang nak rian non saya ulang dulu gitu keluarga kemisanan minduan kadang anak itu alim mondok Mekah. Mondok Mekah misalnya aset itu mau 1 miliar, sing mondok Mekah ada duit saya kirim mondok Mekah tak 1 juta misalnya. Ngomong desa-desa kadang di sawah pitung kedok nih rumah nontonan sing anak sing alim di pondoknya Mekah di dalam sawah 4 kedok berarti tinggal 3 kedok. Nek saya mau Mekah mulai melok warisan sing 3 kedok. Berarti dia ini sudah untuk separuh, dintek nunggu boleh ilmu di Mekah, mulai untuk jatah warisan masal. Terus kalau omongannya paling didengar. Misalnya dulur-dulurnya nyambil, dia ini karek mangan. Dulur-dulurnya melok masak, dia ini karek mangan. Yang ini kadang ngomong, ita, itu orang-orang. Orang-orang kalau hormat dulur-dulur kulo. Padahal kula niku zaman ada rapat dengan tekno donya, sampean malah ngendano donya ora ono ilmu niku wajib apik malah. Nah, ini yang dilakukan Nabi. Mboten niku ono tenan. Ini yang dilakukan Nabi. Nabi wae sering nyritakno, aku zaman diembargo wong kafir Quraisy ning Mekah. Ning gone Syekh Bimina iku sing ngurusi ku pamanku Abbas. Pasti ku dekne ijek kafir. Tapi aku ora dipateni ning Mekah, mergo dilindungi paman-pamanku yaiku Abu Thalib mbek sinten Abbas. Wong Ansor ketemu Nabi, ketemu gede kok ini ketemu aku ora ketemu gede. Zaman aku kangelan mondok, aku ora melo-melo. Sing kangelan nak keluargaku. Maksud kula niku wong niku mikir ngoten, mulane wong ora oleh gede ngarep teman-teman jare Nabi dawuh ahibul arab li salasin. Iku kudu ono sisi senenge yo arep iki li ani. Arep yo aku di sisi aku iki wong Arab.
Meskipun kadang kita gedeng wong Arab karena wong Arab ya punya sisi sing ngusir Nabi ya wong. Nah, ini kan sama-sama fakta ya sudah kita proporsional ya kita apa? Proporsional. Kayak aku butuh seneng wong Yogyakarta, biar aku ngaji ku ning Yogyakarta. Sebagian ilmuku menyebar ning Yogyakarta. Tapi aku rapati hormat teman-teman sampai ruhin misalnya sing larakno hatiku pas ngaji ya wong Yogyakarta misalnya kadang tinggal turu, kadang tinggal ngomongan dhewe misalnya macam-macam. Kan orang itu punya sekian sisi, dia punya sekian sisi. Itu yang dimaksud kanjeng Nabi. Uang itu kon delok lego Nabi itu tadi ada Nabi sebagai Nabi, ada Nabi sebagai manusia, ada Nabi sebagai punya suku Quraisy, punya macam-macam. Iku hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngono iku dilakoni kabeh. Quran ya ekor kabeh, termasuk Quran ana ayat wa anzir asyiratakal aqrabi. Ora kok terus wah berarti Nabi egois, nggak prioritasnya keluarga deh. Ya keliru malah misalnya kayak di Nabi rangnya kayak prioritas keluarga malah aneh. Misalnya Nabi jadi Nabi bonut, bareng ketemu Ruhin, Said Abbas podo, Said Abbas orang hormat, Ruhin rahmat. Wah mana janggal, iki teladan kok ambek pamane ra duwe. Malah janggal, mesti bener ngono iku, paham ya? Kok malah aneh. Misalnya Nabi ketemu Hasan Husain digendong. Terus ketemu putune Ruhin di bar, sing bener ngono iku. Malah misalnya kok terus kenuntut, Nabi itu milik publik, kudu podo. Akhirnya Hasan Husain liwat di baro, anak Ruhin di baro, anak Mas Ri baro, kan podo. Malah aneh Nabi kok orang yang nyontoni mbek putu. Sayang. Paham. Mulane takut jane teman-teman. Aku tahu tak seneng wong khusyuk teke cek elek. Jadi nuntut adil sampai Nabi lah kon podo antarane putune dhekne mbek putune. Ya ora iso Nabi punya sisi. Mulane Nabi nak muji Said Hasan Husain, Hasan Husain raihanati fil jannah. Hasan Husain sayyidah sababi ahlil jannah. Man ahabba Husainan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad. Ya tetap ada sisi-sisi seperti itu. Ya malah kayak wong kelainan tuh misalnya Nabi ana Hasan Husain sampai apa dipadakno. Ya malah lucu. Sing bener harus ada prioritas karena ini ada batatu Rasulillah, ada sisi jiwa di sini Rasul. Ya kalau penting tak terang nurut ane guru kuat aliran sing macam-macam masya Allah naudzubillah min dzalik. Dan itu kuat mubalek sing aliran sing ekstrem-ekstrem. Kita enggak perlu membedakan antara keluarga Nabi dan tidak. Piye? Oh, suwong goblok nganti ngono ku piye ya. Ndok goblok kondi. Wong kene goblok kepen ngilangi kok malah dirumat. Wis dirumat disebar. Ya Allah, Gusti niki zaman akhir wong nak kiamat nang kiamat Gusti ben tuntas padha tuntas ya ngono. Engko cocokan budi sing mlebu. Enggak boleh seperti itu. Ini penting kalau terang mergo ilmu ngeten iki mulai longko, ilmu ngeten mulai longko. Mulane wong iku kudu sadar. Jadi orang itu punya sekian sisi. Ya punya. Mulane kula mbek suka-suka sing seneng kula lah ya biasa wae. Pikiranku sederhana, zaman dekne melarat merantau, aku ora melok popo. Ketemu suga, barang ketemu suga, mbek kula misalnya hormat sering ngaturi kula. Ya aku yang dingin-dingin aja ya, semua syukur mbek pangeran, tapi dingin. Kenapa? Karena kita enggak ikut prosesnya ketika melarat. Aku mbek melarat barang kon sakit teman-teman ya ora iso, melarat mergo kelakuanmu dhewe kok kon melok sakit. Wis biasa wae. Lah kok sing suga ora iso sok nguasai aku. Bapak mau nyalami tembak 1 juta terus nguasai aku. Lah aku zaman mondok kangelan. Apa dia melok-melok, dia ketemu gede, karek manen, orang karek nopo. Nah sama, orang Ansor apapun jasanya itu karek manen Nabi, sausi tadi Nabi. Sing kangelan ketika Nabi lahir, sopo, Abu Lahab. Ketika Nabi nyon sewu murohek macam-macam, sing rumah juga Bani Abdul Muttalib. Sing kangelan rumah itu paman-pamane Nabi. Sing ngira-ngira Nabi kawin, apa kowe melok lamaran, sing kangelan ya Abu Thalib. Ngumpul sekian unta gue lamaran yang Sayyidah Khadijah. Bisa lamaran Nabi yang nganggo unta. Wong Ansar tak ketemu gede. Kalau gue ketemu aku ini, aku wis ngalim wis manfaat. Terus gue ketemu aku. Zaman aku kangelan. Misalnya aku zaman mondok ning sarang, zaman rabi, gue purun. Padha aku lah misalnya ke suka ra perlu manfaat aku berlebihan zaman gue melarat. Dalam tegale tuamu. Itu biasa wae, lan wong rasa berlebihan itu biasa wae lha iku. Lha iku jenenge wong waras, napa? Mergo delok sekian sisi.
Nanti kalau Jairi Al-Quran kadang ngendikan sisi Nabi sebagai orang yang punya keluarga disebut wa angfir ashiratakal akrobin. Muhammad prioritas dakwahmu yang keluarga-keluarga sing dekat. Tapi Nabi tentu milik publik. Ayat wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Ya sama seperti kita. Aku tentu prioritas anak bojoku. Piye-piye kula kena khitab ku anfusakum wa ahlikum nar. Tapi aku sebagai kiai yang milik publik ya mulang. Aku ya kepengen anak-anakku mlebu swarga. Aku ya kepengen sampean-sampean mlebu swarga. Tapi tetap ono prioritas. Misalnya kalau kok kepaksa kon milih, syafaatmu mau sitok. Milih go Hasan apa Ruhin, ya tetap tak jawab Hasan aneh-aneh. Kok tak jawab umat be anakku padha ya ora ono niku. Ya mesti Hasan Gusti nonton mawon. Tak kritik itu jenengan. Wah aneh-aneh. Ini kalau terang ben sampeyan ngerti, melane Nabi Musa ape ketemu pangeran sing dijak yo bojone. Ngono men keluarga. Ora kok pepeh padha. Ayo matku ketemu pangeran bareng-bareng. Ya orang dijak ya. Apa wala masara fi ahli napa ana sing dijak ya napa? Napa? Keluarga. Ya sing dijak napa? Keluarga. Jadi ini penting kalau terang nomor saiki iku kuat. Sama nanduk TV aliran sing macam-macam, masya Allah, ngeri tenan. Bahkan ada kata-kata kita harus meyakini bahwa orang Arab itu begini-begini. Maka mau delok hadis di mana Nabi itu mengkritik orang apa? Arab. Padahal nggak boleh. Hadis seperti itu harus dikomparasikan, dibandingkan dengan hadis sing Nabi memuji tiang apa? Arab. Ya, Nabi itu memuji tiang apa? Arab. Sehingga kita ini seimbang. Ya, sehingga kita ini seimbang. Sama tak cerita ini ben roh sampeyan. Abdul bin Ubay yang munafik apa wong elek apa wong apik? Wong apik. Mbon ya. Wong munafik. Iku pas Abdul bin Ubay mati ku ora urip. Niku putrane ku santri saleh. Jenenge ya Abdul. Abdul dan Abdul. Ya Rasulullah, kula nyuwun sangat abah kula jenengan salat. Jare Nabi yo. Kok aku teko. Karena Nabi mboten ngoten tok ya Rasulullah. Keluarga itu minta jubah sing jenengan pakai. Pakaian yang sira melekat dengan kulit jenengan. Saya minta untuk kemulih abah kula, Abdul bin Ubay. Kersane mengke bebas saking azab. Jadi Nabi iya, piye kira. Orang ngoten tok, ketika Abdul bin Ubay wis jenazah iku Nabi rawuh. Kon blonyoi idune Nabi. Ya Nabi muni yo. Didoni pokoke cara saiki, dikai jubah Kanjeng Nabi. Kowe santri ngaji ngene iki ora ngaran tok jubah Nabi dadi kafan. Nggih mboten. Abdul bin Ubay tok. Sahabat yo karepe gremeng iki piye? Wong zaman dunya musuhi ngono pas mati malah. Apa? Dihormat Kanjeng Nabi koyo. Apa yang dikatakan Nabi ternyata? Nabi ngendikan ngene. Jong wong Ansor cara basa Jawa nek jong wong Ansor kowe sing ikhlas ya. Jubahku tak kena Abdul bin Ubay. Aku iku ngilingi pamanku Abbas. Ya madekne ditawan ku kanyeben mergo ora duwe jubah. Iku sing ngilahi iku Abdul bin Ubay. Artinya apa? Ujung-ujungnya Nabi itu sangat mempertimbangkan orang yang berjasa pada keluarganya. Aku ngilingi. Sama mungkin suatu saat Hasan dia hormat. Ambek Pak Rumanto, Mbak Ruhin, dia pengen ngilingi nak bapak ini Jogja itu yang hormat itu Ruhin. Mbak ada pembisik, aku yang rusak ya roh. Muka ada pembisik ini orang. Nah, ini perlu kolator. Jadi Nabi kurang iso, gak hormat. Yang Quran yang ketika Nabi Musa gawe risalah dakwah, falamma qada Musa al-ajala wasara bi ahlihi, tetep ya wasara bi ahli. Normal wong mlaku pertama ya mbek keluarga. Ini penting kuwatur. Mulane kata kiai-kiai uripe kadang mboten barokah, harus disayang kiai ini kadang terus rata mbek keluarga. Merasa ilmu sing diwaris kok kiai niku sak dhuwure sing diwaris keluarga kiai tersebut. Itu tidak boleh seperti itu. Biar ketemu kiaimu ketemu gede.
Apapun saya kiaimu ning kono ning kowe itu ketemu gede. Ketika kiaimu mondok berproses yang berjasa itu keluarga. Misalnya kiaimu ngenteni donyane keluargane. Muka ada Kang, memang tak contoh nang kula duwe misanan minduan duwe keluarga. Nah, misalnya kata saya tentang biasa ngomongnya tentang anak kula wedok tasbihan. Misalnya Hasan mondok, tentu biayanya lebih tinggi calanang dari sering tuku kitab. Kados genane kula misalnya teng Mekah mbek Hasan sowan Kanjeng Nabi. Ini kula tulis, kula teng Mekah mbek Hasan tak sakmene juga. Tetep jatah calon anak lanang luwih ngentekno. Tapi doanya itu rantai, ini cerita bahasa gampangnya ya orang arah doanya ini pengirantai. Maksudnya itu tetap ngambil lebih banyak. Ini kalau ngomong tentang Hasan. Hasan, saudara kamu putri-putri tidak mesti tak jak sowan Nabi karena kamu lelaki tak sowan kanjeng. Kamu harus sayang sama anak-anaknya Mbak Bisa karena kamu nanti habis paling banyak. Iya Pak. Kita ini kan selalu ya sama seperti Rasulullah dulu itu paling disayang Abu Thalib sampai jari kanjeng Nabi. Abu Thalib punya sayang aku timbang Sayyidina Ali. Padahal Ali cek cilik. Kanjeng Nabi wis dewasa sama dihormat kanjeng Nabi Sayyidina Ali ku sayang. Cara jalan aku melok ngendang betul nyatu mergo. Abu Thalib itu nak nyuwayang Nabi ngalah-ngalahi. Lah aku Sayyidina Ali sing kecil-kecil kan kemana ya? Wah, jelek kanjeng Nabi kecil maksudnya. Misalnya terus kowe dihormat Abu Thalib. Cara bahasa kasar dibokak jatah Sayyidina Ali jawab. Aku mikir tuh, Pak. Nak terang detail ni langsung nampak. Mungkin itu Pak. Awak jadi isen terang detail. Tapi nak terang dengan itu ya mudeng mangko ngomong. Jadi aku rasa seneng terang dengan jimat kan. Tapi potongan ini kita terang jimat paham kan? Dua mu. Lalu kan tidak musuh layak kepal bisnis. Lalu kan Nabi ya foto, cara dohir itu tentu Nabi itu semuanya tetap baik-baik. Abu Bakar itu cara dohir, tidak dunia ini mereka bila-bila nih. Mulai Nabi itu selayang dengan Sayyidah Aisyah, selayang dengan keluarganya. Keluarganya Abu Bakar kabel tahu didengani Nabi. Abdurrahman, Muhammad, Qasim, Aisyah, dulur-dulur Aisyah, Asma. Asma ini dulur Aisyah Mbak Yu tapi senior ketika Nabi hijrah itu disangoni Asma. Abu Bakar senang perjalanan, jadi senjupuk nama saya Abu Bakar simpenan simpen Asma. Sembodoni bayi Asma, ini bodoni hampir. Kalau Abi Kuhafah, Abi Bakar kan bin Abi Kuhafah. Ini kan dia nongkulan anjing pemas kandeng apa kan? Kantong apa? Kisik dari orangnya kan kantong. Bapaknya Abu Bakar itu toh, aman senengannya nyekel kantong ini. Bareng digawa teng hijrah Kanjeng Nabi dikekno Abu Bakar. Bapake takok, "Bapakmu ku lunga ndi?" Pokoke lunga. Iya tapi duwe aja gawa kabeh. Mboten tesih. Terus ana kantong isine watu cilik-cilik dicekel tesih. Mulane kecet. Dadi yo bodoni ora sesuai istihad. Iki sunane kula yo wis nak ngono jare bapake. Iku Asma. Bareng Nabi ape tindak hijrah yo ngono. Asma ini tuh nyangoni, jadi wong lanang Abu Bakar itu sak pinter-pintere tembung lanang itu kadang ya ora mikir wong lanang. Piye wong atur orang go pakanan ora ono padang pasir, ono restoran di sini kan, gak iso dan mampir-mampir terus ngopi-ngopi ora iso. Asma gue bekal makanan, wah ki, kebingungan dah koi. Terus Abu Bakar ngendikan, halal tini tokaki, faja'al tahu syik, faja'al tihi syik kaya. Mbok iku lho sabukmu lho nduk coplok disuwek sret dadi loro sing sitok nggo nyancang bekale Kanjeng Nabi sing sitok tinggo Asma lan darani Asma zatin nitok ana sing muni zatin nitokan kayak apa apapun jasane wong Ansor ketemu gede ora apa-apane Asma ora apa-apane sinten sehingga Asma ketika dia anak Abdul bin Zubair itu dipangku ben Nabi sampai mulia ning Nabi. Wah Nabi hormat betul Asma. Suatu saat Nabi ku mlaku-mlaku mbek wong Ansor betonton numpak-numpak. Asma niku nyon saya cara zahir tiange melarat mergi wau donyane Abu Bakar entek perjuangan. Niku ngangkat kirbah niku napa cara saiki jun. Bar langsung nganggo jun. Nabi mandek medeng keng unta. Asma, kowe sing numpak untaku. Aku tak mlaku mbek sahabat. Sahabat Ansor gak trimo Nabi hormat ngono nek Asma. Terus Nabi nerangno masalah gone sinten? Asma.
Kalau kalau suwon, kemana nak hormat kiai, hormat ulama, nak iso sak keluarga. Ini lah nara cocok ya meneng. Pancen wong ya ora cocok barang. Lah nek ora cocok, tapi kelakuane ngono. Lah keluargamu kelakuane ora luwih ngono. Mbok anak kiai saenak idil anakmu ora luwih sak. Wong kok tok. Iki lan iki pelajaran iki nek ora cocok ya meneng. Kenapa? Karena soal alasan beli lah keluargamu apa gak? Malah super. Malah sak keluarga. Serada apik lagi kowe latihan. Jadi kadang-kadang orang itu berlebihan ya menjarakan orang Ansor seakan-akan orang keluarganya Nabi di Mekah nggak punya kontribusi kepada sinten. Itu salah besar. Orang Ansor memang jasanya banyak, tapi keluarganya Nabi tentu lebih banyak karena menangi mulai cilik Nabi. Bahkan zaman Nabi dereng lahir, ku Bani Hasyim rawani mergawi. Mergo wis mampu ana raihatun nubuwah sehingga masyhur Bani Hasyim itu menyiapkan diri untuk menyambut nubuwah. Mergo rasane wis rasa apik ana napa? Nabi. Sehingga terus mendedikasikan diri dadi siqayatul hajj wa imaratul masjidil haram. Iku masyhur ning tarikh-tarikh. Bareng raihatun nubuwah iku mulai nampak ning Abdul Muthalib. Abdul Muthalib mau amen tawaf. Men tawaf, ngerti takoki wong jenengan ngibadah tawaf kok luwih sering timbang koyo biasane. Aku ngenteni putuku, mergo wis ora nak Said Abdul iku Aminah ngandut napa? Ngandut. Bareng Kanjeng Nabi lahir langsung digawa ning bayi Abdul Muthalib dijak tawaf ning Ka'bah. Kayak apa? Sayangnya Abdul jenenge putu. Jadi bahkan rong lahir Abdul Muthalib ngetokno senenge ning Kanjeng. Lagi-lagi wong Ansor kowe kabeh terlambat. Sopo sing ora roh? Nah, Abdul Muthalib pertama dikandani Nabi lahir pas tamu kok jenengan tawaf ngenteni putu. Lah itu kaya kowe lemo sing salah pede putu kan amen malah golek-golek wae. Jawa iku kacau. Nek pede putu ora terus salat hajat apa ben putune salat amen golek-golek wae. Malah kadang golek utangan barang lan ora barokah. Mujeng kambing kan dilatih utang. Mergo bapake utang kondo alasane kalpe kelahiran gak duwe duwe. Engko bae golek-golek ya pego kelahiran putu. Lah iya lagi lahir wis dilatih utang. Lan tuwa pinter utang. Ora oleh ngono, paham ya? Boten ana mos kandhani wong tuwa. Enggak. Ya sing ndek anak bojo-bojo hamil itu geman utang ngedol bayi, paham ya? Utang gak adol. Mereka kan mandi, cara tombol kan ramen tolong berdiutangi demi kelahiran. Nah iso aja, mulai cilik kok dilatih apa? Utang kok gedene dadi, kenapa? Gedene apa? Sehingga kita itu tidak bisa sama ahli Rasul. Sehingga kita punya tradisi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan pada keluarga Nabi. Kita rasa protes, kenapa hanya menyebut keluarganya Nabi? Kesannya Nabi kan egois. Ketemu rasa mikir ngono, rasa kesangkeman. Yang hormat keluarganya Nabi kok mbok somasi pisan. Islam malah kita itu bangga, mereka anggar seneng Nabi, ya seneng sing terkait Nabi. Toh kita sebagai umatnya toh mesti mendapat jatah. Mendapat apa? Karena kita tahu hak syafaatnya Nabi diberikan umatnya. Jadi untuk hak syafaatnya Nabi kita hormat Nabi dan keluarga. Sehingga kita nak maca salat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ngono nek sing nyoal. Mune Nabi Sayyidina ora oleh, hormat Nabi nih kok. Ora oleh. Iki malah aneh meneh. Mungkin nang udang tanggamu ya, Pak Ruhin, Kiai Ruhin. Kuwi saudarane tanggamu Ruhin sopan. Lah iya ngundang wong langsung jenenge dianggap rapati sopan, undang Nabi langsung jenenge sopan. Aneh-aneh, biasa lah. Tapi dia rasa gedeng yang ngene-ngene iku kadang kowe lah ora muni Sayyidina. Misalnya syahadat, ayo wong anu lah nak syahadat, apa muni Sayyidina? La ilaha illallah. Ayo jawab. Jadi kita wis biasa, kadang wong anu berlebihan. Wong ora muni Sayyidina jenenge gak sopan, kowe ora usah muni ngono. Kowe lah be kalimat-kalimat sing mesti ora muni Sayyidina ya kaya wong namanya syahadat ya. La asyhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, terus gue nekah, terus gue darani kasutan menyebut Nabi langsung. Kita ini kan ini dia mulai jadi orang alim, untuk benar tekir untuk benar. Kita sing fanatik muni Sayyidina pun ada momen-momen yang kita nggak pernah bilang Sayyidina. Ya, misalnya muncul Sayyidina pas sholawat aja jajal, pas mau tahiyat ayo ini siapa ya tahiyat tuh? Ayo at-tahiyat terus assalamualaikum. Bagi lain jawab asyhadu alla. Terus
Mustafa jadi khusyuk langsung wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh kamu ini Sayyidah saya. Bocangkar atau apa sih? Iya, kalau juga itu khusyuk. Nama lagu sudah berdek kayak sopan-sopan. Itu kelakuannya ya bodoh. Artinya, makanya saya bilang, khilaf-khilaf seperti itu harus sampai lebih hati biasa. Kalau sering ketemu tiang no. Bapak akan ada hadis latu sayyiduni. Kau roh hadis ini roh dulu. Aku tahu saya roh posisi hadis itu. Enggak Bapak, enggak saya teruskan. Nah, kita ini yang biasa bilang sayyidina. Terus ada momen-momen kalimat-kalimat tertentu sehingga kita ada bilang. Ya kayak tadi misalnya syahadat. Kau mau asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang mana wa asyhadu anna sayyidana. Ini biasa. Kayak aku kadang tolong takok ya. Aji biasa fokus mbak. Ruhin, tapi nak asing takok kau mati dek ni, oh mbak Kiai, Soleh, Pak Ruhin, kau kan orang pantas. Masa aku ketemu anak Ruhin, karena bapakmu kan orang, mesti tak sebut api. Makanya ngendikan Imam Ghazali, wong itu ngaji bitana wuil ibarat harus dengan variasi-variasi yang banyak, karena sekian variasi itu sama-sama nyata. Kadang Nabi tanda-tanda ini ngundang nganggo adat Arab. Adat Arab itu misalnya kayak pulau ya, bapak tasbihah, bapak Hasan. Nabi sahabat kadang ngambil ya Abdul Qasim. Nah, siapa sing ngerawal, siapa sing biasa maca hadis soke. Biasa enggak sahabat nimbalin Nabi ya Abdul Qasim. Mereka pikir Nabi ini di sisi keluarga bapak Qasim. Mereka kadang sahabat yang meninggal Nabi ya Abdul Qasim. Kalau misalnya kalau sebenarnya dibutuh, ya bang undang, oh Gus oh baiki, ya kadang begitu. Ayo marhaban, jadal. Husain, Nabi kadang punya sisi. Karena banyak dari Sayyid Husain, orang baru kan. Nah coba, marhaban yang nurul ini, marhaban Jadal Husain. Sehingga Nabi kadang bangga disebut Jadal apa? Husain. Karena Nabi punya keluarga. Nah tapi ngomong sekusu-kusu kepingin Nabi dipanggil ya Rasulullah terus. Oke, memang Nabi Rasulullah, tapi sahabat itu biasa nih Bali Abal Qasim, ya Jadal Husain. Jadi wong ngaji ben ro, coba mau tibaan bengak-bengok tapi ora ro. Ya tapi ya apik tibaan bengak-bengok di masalah atau tibaan malah ngaram-ngaram nomor. Malah ora karu-karuan. Wis biasa mawon kados kula lah, biasa. Kula cara beber ya iso ngaji manyo ya biasa. Engko sing ayo pas-pasan kok pah-pah ngerameni dunya. Kene sing maca kitab sak botol-botol biasa, kon maca kitab terjemah ngerameni dunya. Jadi uang itu kados, ini minimal itu ngertos lah. Mulai kalau ini ngomong niki penting sekali. Kalau niku untuk amanat sangking, nopo bibi kalau niku dua ilmu untuk amanat nyampe. No, jadi kena mau hadis lah sering mau Bukhari. Ternyata sahabat ya biasa nimbalin Nabi ya Abdul Qasim. Kadang Abu Hurairah sebagai orang sangat mencintai Nabi, nyebut Nabi itu melupakan kalau beliau itu keluarganya orang banyak. Nah, nyebut Ausobi Khalili, saya diwasiati kekasihku. Seakan-akan Nabi itu kekasih dia, itu ya boleh saja karena dia merasa dekat sehingga menyebut Nabi itu apa? Khalili, kekasih saya. Ya enggak apa-apa. Itu sah-sah saja. Nah itu kan itu tadi karena manusia itu sekian sisi, apa punya sekian apa? Sisi. Nabi punya sisi, faktanya beliau itu Jadul Husain, Jadul Hasan wal Husain. Beliau punya sisi, faktanya abahnya Sayyid Qasim sehingga kita manggil ya Abdul Qasim. Tapi ya ada fakta yang objektif yang kita yakin dunia akhirat beliau Rasulullah, kita manggil ya Rasulullah. Beliau punya sisi nyafaati, kita panggil ya Syafi'al Khalqi, ya Sayyidah Syuhada, kita panggil macam-macam. Semua itu ya gelarnya Kanjeng Nabi, semua itu ya identitasnya Kanjeng. Nah sekarang ketika Nabi ngekei pakaian mau munafik Abdul bin Ubay, ora kok terus Nabi simpati mbek munafik, dosa kowe analisis ngono. Wong kok simpati mbek wong. Ternyata Nabi balas jasane Abdul bin Ubay ning Sayyid Abbas. Berarti ke statusnya Nabi wong sing ngregani jasane wong senajan to wong iku munafik. Kalau kowe ditonggo kadang rapati sholat. Tapi anak pas kelahiran sing nilai sepeda motor tanggamu sing rapati sholat. Sing ngamen itikaf ning masjid ora iso disilem ke sepeda motor digo ning masjid. Lah kowe ya tentu tetap terima kasih mbek sing nilai piye-piye sing nilai. Senajan to rapati soleh, lah mbek sing masjid yo hormat wong soleh, tapi kowe tetep tapi sing ra nilai. Paham? Ngono kok ora roh. Ajane nang ngene iki isin lho, tapi agak diterang